Hello guys, good evening. Sob manu bhal ase koi kena hope kuri ase. Aji toh ekta request la video ase. Kunba manu through Facebook pra moi ke etu video banai dibi koa karne video banai dibole ase. Video toh important ase, bhal video ase. Etu karne morom pra skip nokori kena first pra last tak sai dibi koi kena request kuri ase. Aro video toh enika ase ki moi kuntu la sister la photo lagai kena ase, etu pra bhal kam kinika manu ke dukh pa manu suku pani gira time te mushai dia la moi ekta video banai dibole ase de. Sister pra bishi bhal kam kurishe, kile pra ekta widow na mota nathaka manu logote bishi bhal kam kurishe. Etu aunty toh tai mota nai, hoile bacha khan ke school te jai. To bacha la admission kuribo napar kena bishi dukh pa time te tai ekdin sister la ekta video saishe koishe, help kuri dibo koa. To tai jon to ena Facebook pra ena kotha kuri kuri kena tai jon kotha kura piche hosa bi sister pra tai la account te bacha la admission la poisa lagai dishe koishe. To tai bishi dukh pai kena suku pani giri thaka la to sister pra tai la suku pani mushai dishe koishe. To tai jon to personally phone te to kotha to kurishe, thanks to dishe hoile bi tai mon te shanti nai, tai la mon te to satisfy nai. Etu karne tai pra through Facebook pra moi ke ahi kena kotha kuri kena morom pra moi nishina apuni ekta video banai dibi na koa karne moi bi, hoi, moi taka pra tai khan ke madad kuribo na parile bi, etu video ekta banai dile bi, tai la khushi kuri dile moi bi bless hobo koi kena moi etu video banai di ase. To etu karne tai to tai la mon khushi pra sister ke bi ena koi dibi koishe, hodai prayer te apuni ke yad kuri thake, aro tai aji la din te kiman apuni pra tai ke help kurishe, etu la double Ishwar pra blessing hobole dibo, tui la rasta khuli dibi de, aro moi nishina dukh pa manu ke help kuri dibo karne rasta khuli dibi koi kena tai la prayer te hodai apuni ke yad kuri di thake koi kena etu bi koi dibi koi ase. Aro koa nishina moi phane bi sister ke bishi thanks di ase. Hoi, moi khan to ena koile, moi khan to bhal kam kuribo naparile bi apuni pra ena ekta dukh pa manu, enaka baba ama nathaka manu, mota nathaka manu, maiki nathaka manu, dukh pai kena thaka manu la suku pani mushai dia tu na Ishwar to ketia bi fail nokuribo na, Ishwar la kam kura to ketia bi fail nohoi koi na. Etu karne moi phane bi apuni Ishwar pra apuni la rasta khuli bole dibi, aro age jabo karne pray kuri di thakibo koi moi bi video la number ekta apuni ke blessing apuni ke bi koi di ase. Aro etia to bacha bi khushi pra school te ja ase de, apuni la nam pra bacha to ekta khushi pra manu school te ja time te tai bi sati bhai khan logote khushi pra school te ja ase de koi kena khushi khobor etu bi janai dia. Moi etu video pra ekta kobo mon thaka ase, moi khan manu khan to najani kena manu ke bishi judge kore na, manu ke ekta video banaishe koile bi manu ke hurt kuri de, bia bia comments ki ki de, hoile bi example, apuni pra moi la video te, tai la video te, kunba la video te ena ki ki bia koi thakile manu te ena bhal kam kuri ase to, dukh pa manu suku pani, dukhiya manu la suku pani mushai dia etu pra dangor kam ki ase. Etu karne ketia bi manu najanishe koile manu ke hurt kuribo nadibi. Apuni aji to najani kena bi manu ke phek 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 kuri ase to, etu karne tui la rasta to bon hoi jai to, aro manu to rasta khuli jai to. Apuni kiman ki ki bia koile bi manu bhal kam kura manu khan te na bhal kam kuri kena age jai jabo. Aro apuni to phek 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 kuri kena manu la piche piche jai thakibo de. Etu karne ketia bi najanishe koile manu ke judge nokuribi. Etu sister pra kina bhal kam kuri ase, etu sob manu tai ke appreciate kuribi. Etu tai aji la kun la family madad kurishe, etu sob manu khushi pabi na. Aro moi etu kobo mon thaka la tu video kiman sai ase na, utu sister pra kina bhal kam kurishe, aro utu dukh pao manu na, utu tai pra kiman khushi paishe. Sa manu sob manu etu 2026 te to bless hobole dibi, tui la rasta khulibo napara, etu video sai kena bi blessing pai kena rasta khulibo paribole dibo de koi kena. Tai tu bhal pra moi ke samjhaishe hoile bi moi tai nishina kobo naparishe koile bi sister pra bi understand kuri dibi moi la video sai ase koile. Aro dusra manu khan, moi la viewers, followers khan, apni khan bi understand kuri dibi. Morom pra khushi paishe koile like kuri dibi, follow kuri dibi, share kuri dibi de koi kena request kuri ase de. Thank you, bye.